يا بدرتي من حاز كل كمال ماذا يعبر عن علاك مقالي. يا بدرتي من حاز كل كمال ماذا يعبر عن علاك مقالي. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Benderana, benderana merah putih, Situbondo, Situbondo palajuwân. Cè' sarana, cè' sarana cintana atè. Allah ongghu, Allah ongghu dhâddhi tojjhuwân. Benderana, benderana merah putih. Situbondo, Situbondo palajuwân. Cè' sarana, cè' sarana cintana atè. Allah ongghu, Allah ongghu dhâddhi tojjhuwân. يا بدرتي من حاز كل كمال ماذا يعبر عن علاك مقالي. يا بدرتي من حاز كل كمال ماذا يعبر عن علاك مقالي. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Gunung Agung, Gunung Agung cè' tèngghina. Gunung Carron, Gunung Carron è bâbâna. Jhâ' ghung-nangghung, jhâ' ghung-nangghung dhika atèna. Torè pangètong, torè pangètong ka Pangèranna. Gunung Agung, Gunung Agung cè' tèngghina. Gunung Carron, Gunung Carron è bâbâna. Cè' ghung-nangghung, cè' ghung Jhughân Kiai Nur Hawi bân Kiai Murakib, jhughân sadhâjâ para kiai sè nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ tidak bisa menyebutkan asmaèpon para ajunan sèttong per sèttongnga. Namong tanpa mengurangi rasa hormat jhughân ta'zim kaulâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tarètan tuan rumah, Bapak Rosi otabâ Bapak Suwema asarengngan Ibu Rosi otabâ Ibu Edi. Ta' katèngghâlan jhughân kalowarga bhisan bân sadhâjâna hadirin, kong-langkong Jam'iyatul Hadrah Al-Jazirah sè sanget bhâdhân kaulâ banggakan. Alhamdulillah, pojhi sokkor dâ' ka hadratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma neng è arè lagghu mangkèn ka'dinto, kaulâ sareng para ajunan ampon kaparèngan pan-saponapan nè'mat, dâri nè'mat sehat wal afiyah, kong-langkong nè'mat iman wal Islam, sè ghi' cekka' neng è dhâdhâna, neng è pangghâliyânna kaulâ sareng para ajunan, saèngghâna kaulâ sareng para ajunan ètakdir sareng Allah bisa aghin-pangghin è ka'dinto pangghunan. Moghâ-moghâ rabuèpon kaulâ sareng para ajunan kacèdhâ amal ibadah sè langkong parjhughâ è junanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sobung sè bisa èbâlessagiyâ angèng ocapan jazakumullahu khairal jaza, samoghâ'â Ghustè Allah sè aparèng bâbâles dâ' ka para ajunan kalabân bâbâles sè langkong samporna. Tantoèpon, di balik kasampornaan acara ka'dinto masih terdapat beberapa kata'saèyan bân kakorangan-kakorangan, baik dari segi penyambutan, tor-ator, lebbi-lebbi tempat, anyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, maksudul a'zam tarètan tuan rumah marabu kaulâ sareng para ajunan èngghi ka'dinto dâlem tello' acara. Yang pertama èngghi ka'dinto walimatul ursy Ananda Ahmad Uraisi asarengngan rajièpon Rusmiati. Jhughân sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto dalam rangka walimatul khitan Ananda Muhammad Yuda. Jhughân sè kapèng tello' èngghi ka'dinto ngaholana otabâna akèkèrèmana bâdâna ghânjhârân-ghânjhârânèpon pamaosan-pamaosan otabâ sadhâka'an-sadhâka'an keluarga Pak Rosi, Juju' Romadi lakè' binè', Ju' Bariu lakè' binè', Ju' Embi lakè' binè', Ju' Muslihan lakè' binè', Nyi Amyani lakè' binè', Pak Bunamin kasorang, Bu Amyani kasorang, Pak Salami lakè' binè', Hanipa, Pak Marsia lakè' binè', Pak Rejju lakè' binè', lakè' binè' Kaè Sunahmi lakè' binè', Nyi Saryani lakè' binè', Ana' Nur, Din Marsono, sè terakhir Bu Rusmaani. Jhughân sè dâri Bu Rosi, Ju' Rumahmo lakè' binè', Ju' Abi kasorang, Ju' Padima kasorang, Ju' Alima kasorang, Ju' Musikan lakè' binè', Ju' Musakbi lakè' binè'. Jhughân dâ' ka sadhâjâ bângaseppo-bângaseppoèpon tarètan tuan rumah otabâ keluarga-keluargaèpon dâri tuan rumah sè ta' tertulis è ka'dinto, moghâ-moghâ kasadhâjâna jhughân ngaollèya maghfirah dârièpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong-langkong sadhâjâ sadhâka'an-sadhâka'an sè èpakalowar mangkèn, moghâ-moghâ ghânjhârânna dâpa'a jhughân dâ' ka beliau-beliau sadhâjâ. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, atas tiga niatan sè soccè ka'dinto, maka tersusunlah beberapa mata rangkaian acara sè bhâdhi kita laksanakan neng è pagi mangkèn ka'dinto. Sè pertama èngghi ka'dinto pembukaan. Sè hal ka'dinto bhâdhi èseppowè langsung sarengngan beliau, Kiai Haji Faruk Amiruddin. Sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto shalawat julus sè èlanjuttaghi sarengngan shalawat nariyah. Sè hal ka'dinto bhâdhi èpimpin sarengngan Jam'iyatul Hadrah Al-Jazirah. Bu-dhâbu menempati acara yang ketiga, sè hal ka'dinto bhâdhân kaulâ masra'aghi dâ' ka beliau Kiai Haji Faruk Amiruddin. Sabâdâna ka'dinto shalawat qiyam mabâli polè dâ' ka ca-kanca Jam'iyatul Hadrah Al-Jazirah. Tahlil menempati acara yang kelima, sè hal ka'dinto bhâdhi èpimpin sarengngan Kiai Nur Hawi. Terakhir, penutup doa mabâli polè dâ' ka beliau Al-Mukarram Kiai Haji Faruk Amiruddin. Kaangghuy lebbi barokahna acara ka'dinto, maka acara yang pertama, tawassul bi suratil Fatihah dâ' ka beliau Kiai Haji Faruk Amiruddin, bâkto kalabân tempat abdhina ngatorraghi. Hadratin Nabiyil Mustafa, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi minal anbiya'i wal mursalin, wal malaikati wal muqarrabin wal ulama'il amilin wasy syuhada'i was shalihin. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan ila jami'i arwahi abaina wa ummahatina wa jaddatina, wa khususan ila jami'i arwahi alladzina dzukirat asma'uhum. Al-Fatihatu lana wa lakum ya hadiruna wa walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum li qada'i hajatina wa niyatina wa su'alina wa maqsudina bi jahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم، يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب بلغه الوسيلة، يا رب خصه بالفضيلة، يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارض عن المشايخ، يا رب فارحم والدينا، يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارحمنا جميعا، يا رب وارحم كل مسلم، يا رب واغفر لكل مذنب، يا رب لا تقطع رجانا، يا رب يا سامع دعانا، يا رب بلغنا نزوره، يا رب تغشانا بنوره، يا رب حفظا وأمنا. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم، يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب وسلنا جنانا، يا رب أجرنا من عذابك، يا رب وارزقنا الشهادة، يا رب حطنا بالسعادة، يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم، يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب واصل كل مسلم. يا رب واكفي كل مؤذي. يا رب نختم بالمشفى. الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم. أما بعد. Para ajunan, para onjhângan sè kaulâ sanget amolja'aghi, kong-langkong para kèyaè, para tokoh aghâma, para ghuru-ghuru morok ngajhi sè kaulâ jhughân sanget amolja'aghi. Para seppo, para anom, utamaèpon panèka sohibul hajah, sohibul walimah, Bapak Rosi sakeluarga sè kaulâ sanget amolja'aghi. Ta' katèngghâlân mempelai berdua yang sangat berbahagia. Ca-kanca Jamiatul Hadrah sè kaulâ banggakan. Pertama, ngèrèng kita mè-samè amojhi sokkor dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ paparèng nè'matèpon, atas sadhâjâ paparèng rahmatèpon sè èparèngaghi dâ' ka kaulâ sareng panjhennengngan. Sehingga lèbât panèka kita bisa hadir, bisa apolong neng è tempat panèka dalam rangka memenuhi undangan tuan rumah sakeluarga. Tantoèpon para ajunan hadirra kaulâ sareng panjhennengngan, kong-langkong hadirra para kèyaè panèka èsoprè duwâna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr sadhâjâ niyatan-niyatan bhâghussâ tuan rumah, sadhâjâ hajat-hajhâddhâ saèna tuan rumah, mabâdâ upacara akadhi panèka, lèbât sabâb duwâna kaulâ sareng panjhennengngan, wong langkong duwâna para kèyaè, panèka moghâ-moghâ èkobhulâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utamaèpon niyatan sè palèng utama èngghi panèka acara walimatul ursi. Di walimatul ursi, bânnè ursi, ka'dinto tolèsan sala. Dhâddhi sin biyasa, bânnè syin. Ampon sala kaprah. Ampon kaprah, kè, ghi kaprah-kaprah sala, kè. Di walimatul ursi, bânnè ursi. Mon ursi èngghi aras è langngè'. Salameddhân aras lagi. Walimatul ursi antara Ananda Ahmad Uraisi sareng Rajina Rusmiati. Kita du'aaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr panèka mempelai berdua terros ngallè bimbingan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, perjalanan rumah tanggana moghâ-moghâ èpaghâmpanga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ rejhekkèna, molaè dhâri rejhekkè kaodi'ânna, rejhekkè imanna, panèka, bân rejhekkè èlmona, jhughân rejhekkè-rejhekkè dhâ'ârânna èpaghâmpanga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara sè nomer 2 èngghi panèka acara walimatul khitan, panèka dhâri Ananda Muhammad Yuda. Malar mandhâr ana' panèka ngaollè ghiliyân rahasia-rahasiana walimatul khitan dhâri para nabbhi-nabbhi sè partama, sehingga ana' panèka èdhâddhiyâghi ana' sè min ibadillahis sholihin, min ibadillahil muttaqin. Acara sè nomer tello' èngghi panèka acara haul, panèka dhâri para almarhumin almarhumat. Sadhâjâ du'a parnyo'onan, molaè dhâri awal Fatihah sampè' dhâggi' panèka ètotop kalabân du'a, panèka salaèn malar mandhâr èkobhulâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghânjhârânna. Panèka èpadâpa'a dâ' ka sadhâjâ para almarhumin almarhumat. Èdhâddhiyâghina towangan rahmat. Rahmat sè aropa tambâna kajembhârân bâdâ è alam barzah, bân rahmat sè aropa pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka beliau-beliau panèka. Amin, Allahumma amin. Para ajunan, para kèyaè sè kaulâ molja'aghi, tojjhuwân parkabinan panèka cè' bânnya'na. Dhâddhi manabi birji' èngghi ta' marè panèka. Panèka di antarana dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka kaangghuy katennengngan odi'. Odi' sè alaksana'aghi ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, katennengngan odi' sè alaksana'aghi bhâktè kita panèka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna ponapa para ajunan? Pon pasoghi'i, patèngghi'i pangkatta orèng panèka, tapè ta' kaluwarga, ta' abinè. Ta' kèra nemmo katennangan panèka odi'. Anapa? Karna kan jhânjhina Allah, karna pernyataan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala pon luar biasa, pon romana panèka rajâ, motorra panèka bânnya', sahabâ' bânnya'. Kèng ta' andi' binè. Dhâddhi tadâ' nè katennangan-katennangan panèka ta' kèra èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Engko' adhâddhiyâghi dhimèna otabâ sabâgiyân dhâri panèka tang kamolja'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèngko' rè adhâddhiyâghi bâ'na dhâri jennissa bâ'na. Azwajan arèya berpasangan, berkeluarga. Dhâddhi kodhu sejenisnya para ajunan. Manossa panèka kodhu abinè padâ manossana. Bânnè manossa panèka bân jin. Ponapa kèngèng? Kèngèng panèka. Manossa orèng panèka abinè jin panèka kèngèng. Padâna sèttong, panèka bâdâ orèng panèka abinè, nyamana binèna panèka Fatimah, panèka ca'èpon dhâri Yordan. Tapè jin, Fatimah panèka bânnè manossa panèka. Lha nèka èparèksanè pas, bârâmma ka'emma nyaman bân ka'emma bahagia. Sampèyan abinè jin bân abinè orèng biyasa. Pagghun panèka asahèyan orèng-orèng sè biyasa. Hokomma kèngèng, kèng makroh panèka. Bâdâ, bânnya' panèka. Orèng sè abinè jin panèka bânnya' panèka. Dhâbuna Allah, "Min anfusikum," dhâri jennissa bâ'na, manossa panèka bâdâ manossana. Tapè lakè' panèka bân binè', orèng lakè' panèka terro abinèya, nèka ampon paparèng. Orèng binè' terro alakèya, bânnè lakè' bân lakè', panèka binè' bân binè'. Panèka sè mangkèn panèka ampon para' bârâta'a panèka neng è dhunnya panèka. Sè koca' rèng lakè' abinè rèng lakè', rèng binè' abinè rèng binè'. Napa parlona èpakabin dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Litaskunu." Sopajâ andi' katennangan panèka kaodi'ân. Tennang, panèka nèka pernyataan Allah è dâlem Al-Qur'an. Artèna ta' kèra nemmo katennangan. Orèng-orèng panèka sè pon la pan-bârâmpan dhunnyana bân andi' pangkat lowar biyasa, panèka ta' kèra andi' katennangan. "Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Ketika orèng panèka akabin, anikah, panèka masthè panèka èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala cinta bân kasih sayang. Nèka saling memperhatikan antara sèttong panèka bân sèttongnga. Para ajunan sadhâjâ, buktèna panèka Nabi Allah Adam. Nabi Adam panèka odi' neng sèttong tempat sè lowar biyasa panèka indahnya. È ka'emma panèka neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadâ' fasilitas-fasilitas sè korang. Napa sè tadâ' pon? Molaè dhâri dâlemma panèka. Molaè dhâri dhâ'ârânna. Panèka molaè dhâri perhiasanna. Kèng odi' kadhibi' panèka sowarghâ panèka. Lha nèka terasa ada yang kurang. Apa engko' sè ta' nyaman, ca'na Nabi Adam. Jhâ' la èpaghenna' kabbhi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' la odi' neng sowarghâ. Tidak ada tempat panèka yang lebih indah daripada surga. Bân sadhâjâ fasilitas, ya. Arapa ma' ghi' korang, man? Nèka selalu bertanya-tanya Nabi Allah Adam ka abâ'na dhibi', "Apa ma' gelisah, man?" Nèka para ajunan ternyata ketika èpasarèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian salah satu, Dari rusuk beliau, Nabi Allah Adam nèka èpondhut sareng Allah, kemudian dijadikan seorang perempuan. Nèka panèka juju' napa, nènè'na kaulâ sareng panjhennengngan. Dijadikan seorang perempuan sè anyama Sayyidatina Hawa. Begitu ngèdhing, takerjhât panèka. Takerjhât karena bâdâ orèng binè', kemudian pas èghellu'â panèka èsèyoma. Ta' èbâghi bân Allah. Dhâddhi nèka urusan karakter panèka, ta' osa ajhâri. Nèka. Orèng abinè, bâ' mon abinè nyarè acarana ka binè, ta' osa. Nèka pon mastè nyèklak siwi' panèka pon. Nèka nyamana karakter panèka. Nabi Adam sapanèka. Nèka langsung panèka èghellu'â. Ta' èbâghi bân Allah, bâlâ. Jârèya bâdâ carana. "Wa akhadtumuhunna bi kalimatillah wa qad istahlaltum furujahunna bi kalimatillah." Bânnè bâdâ kalimat-kalimat Allah, nah, bârâmma? Dhâbuna Allah jârèya kodhu èpakabin. Nèka pas èpakabin, nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala makabin disaksikan kalabân malaèkat. Sobung orèng sè nyaksèyan, sobung jâ' Nabi Adam ghi' bhuru, ghi' bhuru kadhibi'. Ècèpta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka kadhibi' panèka. Nèka sè makabin Allah Subhanahu wa Ta'ala, saksèna panèka malaèkat, kalabân mas kabin bâdâ sè adhâbuwâghi panèka sholawat tello kalè. Bâdâ sè adhâbu panèka mas kabinna sholawat panèka 40 kalè. Padahal Ghustè Kanjeng Nabi panèka ghi' ta' lahir. Panèka sè luar biasa. Nabi ghi' ta' lahir, è sowarghâna ampon bâdâ tolèsan Allahu, Allahu Muhammad panèka. La akhèrra para ajunan sè dinikmati, èdhâbuwâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha haitsu syi'tuma ragadan," ila akhirih. Èpakabin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga perkawinan Nabi Allah Adam nèka adalah perkawinan yang otabâna panèka, ponapa, ibadah yang tertua, syariat yang tertua. Napa sabellunna syariat perkawinan panèka sè tertua? Sobung. Bhâjâng belum disyariatkan, tapè Kanjeng Nabi Adam panèka makabin, panèka nèka sowarghâ panèka. Puasa sobung panèka. Dhâddhi perkawinan nèka molja. Anapa molja? Perkawinan pertama yang tertua. Nomor dua panèka tempatnya dilaksanakan di surga. Oleh siapa? Oleh seorang nabi. Mangkana jhâ' bân-sarobân nèka kodhu dimuliakan, kodhu èjâgâ panèka kelestarian keagungan perkawinan panèka. Jhâ' sè bân-sabân arè tokar, sabân arè anu. Atokar èngghi. È dimma bâdâ orèng panèka ta' atokar. Tapè bânnè pas sabân arè. Akhèrra para ajunan, napa orèng sè senneng panèka akaluwarga, orèng sè soghi, bânnya' motorra, andi' pangkat, nèka ta' katemmo ka ujian, kacobâ dâri Allah, katemmo pagghun. Karna orèng panèka ghi' odi' neng dhunnya. Pasèra? Nabi Allah Adam jhughân. Sè dhâbuna Allah panèka, "Ya Adam, uskun anta." Nabi Adam, tempati sowarghâ rèya bâ'na. "Wa zaujuka," bân kaduwâi bân binèna. Dhâddhi sowarghâ sabbhâr lèbâr, apa? Èkaduwâi bân Nabi Adam bân rajina. "Wa zaujukal jannata wa kula minha," apa kabbhi rèya ka'-bungka'an, wa'-buwa'an, Bang. Dhâ'âr kakan kabbhi la. Cuma satu ada rambu-rambu, "Wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Kèng sèttong. Bâdâ sè dianjurkan èpakon, tapè bâdâ sèttong panèka sè èpakon jhâuwi. Napa? Asy-syajarata. Sepakat ulama anyama syajarah panèka èngghi panèka syajaratal khuldi. Neng Quran sobung pèra' syajarah malolo panèka. Nèka ada larangan-larangan panèka. Ada suruhan-suruhan, kakan kabbhi la, dhâ'âr kabbhi, nè'mati kabbhi, sèttong arèya sè La Nabi Allah Adam panèka andi' nè'mat sè cè' rajâna. Nè'mat èpaodi' neng sowarghâ. Nomor dua, nè'mat panèka èparajhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka èsokkorè. Tapè dhâbuna, bu-dhâbu, "Wa kullu dzi ni'matin mahsudun." Nèka kaulâ mon enga' ka panèka, ta' kèra takerjhât. Abâ' èkabâji orèng, èkasokkorè orèng, ta' kèra takerjhât. Karna bâdâ bu-dhâbu, "Wa kulli dzi ni'matin mahsudun." Setiap orang yang mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahsudun, pastè panèka bâdâ orèng sè ta' senneng. Berarti orèng sè cermet, kaulâ panèka aghâbây roma, senneng kabbhi, bhunten. Iyâ. Aghâbây roma mon ta' ollèna otang. Pastè panèka bâdâ. Bâdâ orèng ka Mekka, kan nè'mat panèka, senneng abâ' nè'mat. Ta' ka Mekka, jhâreng tello lokè' èjhuwâl. Jhuwâl, jhuwâl èndika, Bu? Jhâ' ollèna dhibi'. Mahsudun, pastè panèka bâdâ sè dengghi panèka. La Nabi Allah Adam masa panèka jhughân. Kan ollè nè'mat panèka sè cè' rajâna dâri Allah, èpadhuwâi sowarghâ, ghi' èberri' binè, ghi' èberri' limpahan harta sè luar biasa. Mahsudun, bâdâ orèng, bâdâ makhluk sè dengghi. Pasèra? Ghi' Iblis kènè. Sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampèyan ta' ollè semma' ka kaju nèka. Tapè Iblis panèka kemudian memberi rangsangan-rangsangan. Nah, orèng dhâ'âr kaju nèka, buah khuldi panèka dhâ'âr. Wonten nèka èlarang bân Allah. Èngghi karna sampèyan èlarang bân Allah, karna sampèyan ta' tao karassana. Nèka luar biasa. Ta' maso'. Ghudhâ'ânna Iblis panèka, Nabi Allah Adam ta' maso'. Di-budina ca'na Nabi Adam, "Sampèyan kan nabbhi." Nabbhi nèka adusa sakalèyan panèka, kemudian atobhât, sapora bân Allah pon. Kan nabbhi sampèyan. Nèka sè cè' ngototta jâ' pon rajina. Nèka Sayyidatina Hawa panèka. Nèka jâ' pon sè ngototta. Torèna, Ka', sampèyan kan nabbhi. Atobhât dhâggi' pon. Nèka akhèrra para ajunan sadhâjâ panèka pas èdhâ'âr. Èdhâ'âr, kala pagghun. Kala ka sèra, èngghi kala ka ghâruwa orèng sè ta' senneng. Dhâddhi orèng sè lebur ka nè'mat, nyokor nè'mat sèra? Nabi Allah Adam. Orèng panèka sè cermet, sè dengghi. Panèka orèng sè andi' nè'mat, èngghi panèka Iblis. Dhâddhi orèng sè dengghiyan kancana, èngghi kancana Iblis. Kan ta' osa, ta' osa anu, pon. Ta' osa nga'-menga', "Wah, romano." Iyâ, jâ' ro kancana, dina, pon. Kancana Iblis. È sowarghâ bâdâ napa polè? Napa polè panèka nèng kanto tadâ' panèka. Nèng talaga bânnya'. Iblis bi' kompoyya bân yo'-piyo'na, èsangghu tadâ' Iblis panèka. Bâdâ nèka. Nèka para ajunan sadhâjâ. Kemudian èdhâ'âr, èdhâ'âr bân Nabi Allah Adam. Begitu èdhâ'âr, sampè' ghân lè'èrra panèka enga'. Masya Allah, arèya èlarang bân Allah. Nèka bhuru enga' nèng jâ' parlona panèka pèra'. Bârâmma Nabi Allah Adam panèka sè budhuwâ panèka. Sè calaka'a. Nèka Iblis. Jhât mator ka Pangèran lambâ', "Abdhina èngghi pon, pakalowar pon. Tapè abdhina aghudhâ'ân olu." Iyâ, dina bân Allah. Dâpa' kanca panèka pas enga'. Akhèrra ca'èpon nèka pas orèng lakè' nèka bâdâ jhâghun nèka, sebagai tandhâ malè abâ' ngastètè. Orèng lakè' bâdâ kancana nèka. Kemudian sè Sayyidatina Hawa panèka jhughân panèka adhâ'âr. Lèbât panèka, dâri lè'èr lèbât sampè' ka dâdâna bhuru enga'. Ya Allah, arèya èlarang bân Allah. Bân dhulu'an kanca pas. Enga'na pon bâk-mabâ panèka, sèngghâ dhâddhi ghunong ghembhâr. Ghâruwa para ajunan sadhâjâ bekkassa buah surga. Sè bâdâ nèng rajina kaulâ panjhennengngan pèra' bekkassa, buni-buni aslina. Padahal panèka pèra' bekkassa, bârâmma mènta para ajunan sadhâjâ. Orèng panèka mon mènta pècet, nèka sè pècet kan sè saè-saè, lemma'. Sè mècet apellowan. Tapè mon du'ân ghânèka kan ta' padâ, kan. Sè mècet saè, sè apècet saè. Èngghi, èngghi mastè tao kabbhi panèka. Anapa? Karna ghânèka bekkassa buah sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bârâmma dhâbuna Allah pas, "Ikhbitu minha." Nèka dhâbuna katerrangan è kètab Nabi Allah Adam arèya melanggar arèya kan, karna arèya ta' ètengnget, karna èghudhâ panèka bân sètan. Tapè sètan panèka asajjhâ, Pak. Sètan panèka lakar asajjhâ aghudhâ Nabi Adam. Nèka ta' padâ panèka dhusana. Sèngghâ carana Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka dâ' ka Nabi Adam bân Iblis panèka ta' padâ. Sè Nabi Allah Adam, "Ikhbitu minha jami'a." Sampèyan ngallè, ngallè ka bhumè. Tapè sè Iblis, "Wa qala khruj minha mad'uman." Bâ'na kalowar. Ta' padâ. Ya, bâ'na sè marosak rumah tanggana Nabi Allah Adam. Walaupun nèka para ajunan sadhâjâ nèka masyru'iyah. Kalowar Nabi Adam syariat. Karna Nabi Adam toron panèka ka bhumè, sèngghâ bâdâ kaulâ panjhennengngan. Nabi Allah Adam panèka èpatoron neng India, neng Colombo. Kemudian Sayyidatina Hawa panèka èpatoron neng Jeddah. Panèka bâdâ momen sè luar biasa panèka mangkèn. Èngghi panèka walimatul khitan. Lahèrra walimatul khitan panèka bulân samangkèn. Nèka momenna panèka teppa'na. Nèka jhughân bisa èangghuy è dâlem rumah tangga. Ada seorang panèka makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dengan kesabaran yang tinggi, kemudian taatnya yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian ngaollè paparèng sè luar biasa dâri Allah. Pasèra? Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim panèka sabbhâr bân salaèn sabbhâr, mataat ka Allah panèka. Nèka dengan bermacam-macam ujian sehingga rumah tanggana panèka luar biasa ngaollè paparèng dâri Allah. Bârâmma Nabbhi Allah Ibrahim panèka? Nèka partama èuji kasabbhârânna sareng Allah panèka èpakon asonnat. Bilâ Nabbhi Ibrahim asonnat panèka? È bâktona omor 80 taon. Bayangkan, mon pas kaulâ panjhennengngan, omor 80 taon, panèka soro asonnat. Nèka makè ghunthèng ngangel tok, para jemaah sadhâjâ panèka. 80 taon panèka. Ikhtanahu Ibrahim ibnu samanina sanatan. Èsonnat Nabbhi Allah Ibrahim panèka è bâktona omor 80 taon. Bil fa'si panèka dengan kapak. Bânnè angghuy silèt. Begitu èparènta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ibrahim, bâ'na sonnat satèya." Èngghi, langsung ketthok. Angghuy kapak. Nèka èparèksanè sareng Allah. Ma' èketthok angghuy kapak bâ'na. Napa jawabanna? "Abdhina ta' bisa nonda parèntana ajunan. Mon ghi' abdhina èpakon sareng ajunan, bâ'na sonnat, ghi' entara ka toko mellèya silèt." Kan itu kan berarti nonda parèntana ajunan. Ponapa sè bâdâ mon panèka ghuna'aghi bâ'na? Nèka dhâri luar biasana para ajunan sè sadhâjâ panèka. Anapa? Karna santa'na, ya. Nèka taqwana dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ta'ata dâ' ka Allah. Nèka sè nomer sèttong. Nomer duwâ' panèka araji. Pan sampon 8 taon panèka araji, ta' ngangghuy pottra-pottra. Sabbhâr, ghun. Dhâddhi bânnè nga' kaulâ bân sampèyan, abinè 10 taon parèmèn ta' andi' ana', nèka pèsa-pèsa, palèng enten abinè polè. Nèka sabbhâr terros. Ta' ngangghuy pottra-pottra para ajunan sadhâjâ. Akhèrra, pasèra? Rajina panèka Siti Hajar, panèka pas makon ka Nabbhi Allah Ibrahim, "Sampèyan pon bârâmpa taon abinè bân kaulâ ta' terro andi' ana'-ana', sampèyan. Torè sampèyan bi' araji polè bhâi." Nah, nèka sè luar biasa. Parlo polè ètèroè bân, mon terro andi' ana', orèng ta' andi' ana' sakalè bân abinè polè. Insyaallah. Insyaallah, bhendhulan kabbhi, bhenthong bân sè towa. Nèka sè makon panèka rajina, araji polè bân. Bâ sapa sè kabinè bulâ? Dhi-budhina pas araji Siti Saroh, èngghi panèka budhâ'na. Budhâ'na Nabbhi Allah Ibrahim, panèka sè èkaraji. Begitu araji panèka Siti Saroh pas hamil, para ajunan. Nèka jhâ' kaulâ kan kennèng tèndhâ. Nèka èghâbây pancèngan. Binè polè, bâdhi ngabinè polè, panèka hamil pas. Ternyata sadhâjâna panèka hamil. Siti Saroh hamil, Siti Hajar panèka hamil. Karna araji polè panèka. Akhèrra panèka lahir, panèka sè Siti Hajar panèka lahir seorang laki-laki juga bernama Ismail. Sè Siti Saroh panèka lahir laki-laki juga, namana panèka Ishak. Sè èkennal kalabân Nabbhi Ishak. Lo, sè dhâri Siti Saroh panèka, para ajunan sadhâjâ, lahir pottrana dhâddhi nabbhi, kompoyya nabbhi, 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 nabbhi. Bânnya' sè dhâddhi nabbhi. Sè dhâri Sayyidina Ishak panèka. Lah, tapè sè dhâri Nabbhi Allah Ismail, panèka lahir orèng biyasa. Ta' dhâddhi nabbhi pon. Lahir polè kompoyya biyasa polè, lahir polè biyasa. Dhâddhi tadâ' sè dhâddhi nabbhi panèka dâ' bâbâ panèka. Coma terakhir panèka konco'na, ca'na kana' ghungnga nèka pas lahir seorang laki-laki yang diangkat nabi oleh Allah, èngghi panèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ishak bânnya' pottrana dhâddhi nabbhi kabbhi, tapè sè Nabi Ismail sèttong dhâddhi nabbhi, kèng dhâddhi Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Nèka Nabi Allah Ibrahim panèka, tra-pottra nabbhi, wai kompoyya dhâddhi nabbhi. Saèngghâ, ya, ollè pangkat panèka sebbhudhân panèka Abul Anbiya, eppa'na para nabbhi-nabbhi. Coma kompoyya Nabi Allah, Nabi Muhammad panèka mengalahkan kambana panèka Sayyidul Mursalin. Nèka ratona para nabbhi-nabbhi, ghustèna panèka. Parjhâlânan partama panèka sè Nabi Allah Ibrahim panèka andi' pottra Nabi Ismail nèka sè bâdâ hubunganna bân momen samangkèn bân ca-kanca tarètan kita panèka bânnya' sè ta' palèman sè bâdâ neng Mekkah Madinah panèka. Insyaallah Situbondo panèka tanggal 14 panèka pinda pon ka Madinah, mandhâr èpasalametta sadhâjâ panèka. Bayangkan kaulâ panjhennengngan pan-saponapan polo taon ta' andi' pottra, dhâddhi andi' pottra bârâmma sennengnga. Tapè kasennengngan itu hanya sesaat, sareng Allah pakon sabâ' neng tempat sè jhâu, èsabâ' neng lembah. Dhâbuna Al-Qur'an, "Wadin ghairi dzi zar'in," panèka. "Biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram, inda baitikal muharram." Panèka itu, "Rabbana liyuqimus shalat." Èsabâ' neng ghâliyâ. Pas marè ghânèka èsabâ', bhâji' ghi' panèka ghi' omor sabulân 2 bulân, kemudian pas èdina nyèngla bân Nabi Allah Ibrahim. Nèka rajina pas nyellok, "Ka', ta' alènga' bhunten." Dhu kalèna èparanyèng, "Ka', ta' èlènga' pon." Sè èdina nyèngla' kor, adhu, jhâlân-jhâlân, jhâunya èpanggil polè. Sè tello kalèna panèka pas bânnè èpanggil atanya. Sè Siti Hajar panèka atanya, "Sampèyan adhina kaulâ bân pottrana èpakon Allah èngghi?" "Èngghi, Lè', bâ mangkat pon." Mon èpakon Pangèran, mèn ta' kèra laèp ghulâ ka'anjâ, makkè pon sabâ' nèngè. Mon kakè masabâ' nèngè è jhurâng ka'anjâ nèka. Nèka pas mangkat èdina, èpakon malaksanakan rossaghi parjuwanganna. Nèka sè èdhâbuwaghi dâlem Al-Qur'an, "Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin." Nèka teppa'na ajhâlân, Nabiullah Ibrahim pas adhu, "Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin." Ya Allah, abdhina mator ana' poto panèka, nèng è jhurâng panèka, biwadin è jhurâng. Ghairi dzi zar'in, sè sobung ka-bungka'anna, sobung bungkana jhâghung, sobung bungkana padi, sobung inda baitikal haram. Kèng seddhi'na Masjidil Haram. Rabbana liyuqimus shalah, sopajâ binè abdhina bân ana' abdhina panèka lebur alaksana'aghi sholat. Ampon, èdinanè ghâdhiyâ pon. Tapè padâ lega, karana èpakon Allah. Nyamana na'-kana' kènè' omor 2 bulân rata-rata. Pelka'-pelka', panèka èsosoè. 1, 2, 3 hari, panèka sosona Siti Hajar, panèka aèng sosona panèka pon kerrèng. Anapa ma' kerrèng? Karna sobung aèng nèka. Akhèrra nyarè. Karna nèser. Bânnè karna abâ', karna nèser ka ana'. Rata-rata pon. Nyarè-nyarè panèka bâdâ sè tempat seolah-olah nèka terlihat bâdâ aèng, dhingèn tarè sobung. Nèka sè nyamaghi sofa. Mangkèn nèka. Ca-kanca kaulâ panjhennengngan panèka pon lastarè alasanna. Dâri sofa ngoladhi panèka kadhâjâ, arowa masih bâdâ aèng rowa berka' kadhâjâ panèka. Ternyata dâpa' kadhâjâ tadâ', tadâ' aèng polè. Berka' polè ka lao' panèka, kadhâjâ polè ka lao'. Panèka sampè' pèttong kalè tidak berhasil pa-ponapa. Nah, tujuh kali Sofa Marwa, Sofa Marwa panèka tujuh kali, panèka kemudian dâri lakar, dâri sakèng sabbhârrâ bân tèngghina pangkatta Nabi Allah Ibrahim, sampè' dijadikan syariat mangkèn panèka. Nyama'aghi sa'i. Orèng umroh adalah simbol dâri sèttong hambana Allah sè luar biasa ta'atta ka Pangèran, èngghi panèka Nabi Allah Ibrahim. Pèttong kalè ta' nemmo pa-napa. Di-budina pas bâdâ dhâbu dâri Allah, "Urkud birijlik, hadza mughtasalun baridun wa syarab." Kacar tana jârèya. Tinggal kacar tana, pas kalowar aèng, "Hadza mughtasalun." Jârèya kaangghuy mandi, wa syarab, bân kaangghuy ngènom. Sè sampè' mangkèn jhughân diabadikan nèka dhâddhi aèng Zamzam. Dhâddhi, nèka bânnè yebbhur, aèng Zamzam nèka. Nèka kalowar lakar mukjizat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala è masana Nabi Allah Ismail. Akhèrra mati polè, iyâ, ènom nèka. Iyâ, ènom seggher polè, man. Èngghi sè aèng. Bârâmma sè dhâ'ârân laèn. Nèka kemudian tersebar berita panèka ka segala penjuru bahwa dia ada bânnya' orèng entara ka pasar Syam panèka. Nèka pas lèbât jalur ghânèka. Jhâ' sè kanja kora. Lèbât dâri dâjâ kanja, biyasana dâri tèmor pas lèbât kanja, karna bâdâ aèng. Orèng entara ka pasar nyèpper, molaè dâri pasar nyèpper polè bânnè ngènom. Karna molaè dâri pasar bâdâ lebbina nasè', lebbina dhâ'ârân èyatorraghi, anu, "Nèka, Pa', nèka, Bu', bâdâ lebbina sango kaulâ." Èbâghi ka Nabi Ismail bân ummina èdhâ'âr. Ghânèka carana Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' dhâ'ârân ka manossa. Bânnè pas nè sèttong tempat anu, bârâmma sè dulu. Iyâ, ghâghâr dâri langngè'. Jeddhul dâri langngè' ora alè saghulung nasè' bhunten. Karna nèng è dhunnya, bâdâ cara. Sapanèka lagghuna saghâr bita lebbi para ajunan dhâ'ârân. Carana Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâri ommatta. Mèlana orèng sè pon ta'at ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka ta' osa mang-mang. Engko' apa sè èkakana? Lamon kita panèka nyandhâr ka Allah, lalakon ka Allah panèka abâ' bhâjângnga ka Pangèran panèka luar biasa. Nèka sè mèkkèrè bânnè abâ'. Allah Subhanahu wa Ta'ala pon sè mèkkèrè. Ghânèka dhâddhi ghâmbhârân apa è dhisa kakana, tapè ècaterrè bân Allah kalabân cara-carana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kemudian bânnya'-bânnya', karna bânnya' aèng, pas bânnya' orèng aghâbây roma sekitar ghânèka. Roma, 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 pas dhâddhi penduduk Mekkah mangkèn. Kemudian Nabi Ibrahim, Nabi Ismail panèka palèman polè. Karena kerrong pon perjuanganna, panèka kerrong cè' kerrongnga, para yu. Ghun dâpa' panèka lem-malem amèmpè. Kaulâ panjhennengngan ajhâlân 7 taon, molaè ghi' ana' omor 2 bulân, kor. Molaè ka bengko 7 taon, bârâmma kobâsana. Katemmo ka ana' poto, bârâmma maèlang rindu ka ana' poto panèka. Tapè napa yang terjadi? Lem-malem amèmpè, bherli ana' bân lagghuna. Masya Allah. Nèka orèng sè taat ka Pangèran. Tapè karna jhâ' èssè Pangèran, èngghi, iyâ engko' Ismail. Nah, ketika mator ka Ismail, "Engko' amèmpè orèng rèya mara rèya, bârâmma bâ'na?" Jawabanna ka'rowa, "Ya abati if'al satajiduni insyaallah minas shabirin." Ngèrèng ampon bellè. Mon pakon Pangèran, pastè sanèka èparèngè kasabbhârân sareng Allah. Kemudian, "Walamma aslama wa tallahul jabin," pas èpamèrèng neng è bâto, nèka, talè'è, anona kabbhi. Kemudian èbelli, nancer. Dârâna nancer pèrak, Nabi Allah Ibrahim nè pèrak. Anapa ma' pèrak? Karna arassa engko' la marè alaksana'aghi parèntana Allah. Wih, ser dârâ ka nancer. Ketika èoladhi, ternyata bânnè lè'èrra Nabi Ismail. Sèra, "Fa utiya bi kabsyin minal jannati fidaan." Didatangkan nèka seekor kambing, panèka dâri jannah, dâri sowarghâ, sebagai penebus dâri ghânèka. Ta' kèra, Bu, jhâ' wah, Pangèran panèka. Gendheng Pangèran, nyoro nyembelih ana'na, bhunten. Cuma sampai di mana batasnya orang nyata ketaatan ka engko' sampai nyoro nyembelih ana'na, nèka endâ' panèka. Nèka pas Pangèran rèng nyampolèyaghi ka malaèkat, malaèkat lambâ' manglo. Nabi Allah Adam ma' èpadhâddhi khalifah, jhâ' ghânèka lebur maghâghâr dârâ, lebur acarok, lebur atokar. Ma' ta' malaèkat-malaèkat, "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ma' ta' abdhina panèka malaèkat-malaèkat sè èpadhâddhi rato panèka neng bhumè. Kaulâ sè salalu abhâjâng, salalu maca tasbih. Ma' Nabi Allah Adam. "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Engko' lebbi tao tèmbhâng bâ'na dinah la. Ghânèka ècampolèyaghi pas. Wa abas. Arowa manossa soro nyambelli ana'na, ro. Endâ' nyambelli ana'na. Nèka kemudian pas atakbir. Bâktona nyambelli Nabi Allah Ibrahim takbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Èjâwâb sareng Nabi Allah Ismail, "La ilaha illallah wallahu akbar." Malaèkat ajâwâb jhughân, "Allahu Akbar walillahil hamd." Dhâddhi takbir kaulâ adalah ucapan dari tiga makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna napa, para ajunan? Kaulâ acarèta samangkèn. Biar abâ' panèka asambhung dâ' ka Madinah, bahwa itu adalah peninggalan-peninggalan dari sejarah dari seorang hambana Allah sè luar biasa, kehidupan rumah tangga kita, sanaosa ta' padâ, kita panèka dhâ-nèdhâ beliau. Napa parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka ta' osa èghighi' polè, langsung èlakonè. Sonnat, sonnat. Soro abhâjâng, bhâjâng. Patè'è ana'na, bellè ana'na, bellè. Ta' osa. Bu, kaulâ abhâjâng, kaulâ nè' ghi' karè salèncer, ta' osa, mangkat. Insyaallah èpaghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala rejhekkèna. Èngghi mon empèyan pèra' manglo ka Pangèran, can mon adu'a langsung èparèngè. Dimma adu'a ta' èberri' rejhekkè. Yâ empèyan nga' ghânèka kèya bi' kaulâ. Dipanggil bân Allah, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," dhuhur. Nyaman kèya. Èngghi ètunda kèya bân Pangèran. Rejhekkèna sè biyasana èontallaghi ètunda kèya bân. Lha nèka malar mandhâr peristiwa nèka èparèngaghi dâ' ka mantan sè kaduwâ' panèka, bân na' poto sè Yuda makè èsonnat. Salebbina panèka moghâ sir-sirrè sadhâjâ aghilè ka kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, dhâddhi orèng sè taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajhâlannaghi rumah tangga sesuai kalabân syariat-syariatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi syafaati Sayyidina Muhammadinir Rasul wa bi sirril Fatihah. Maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dâ' ka para seppo, para kèyaè, nyo'on sapora atas sadhâjâ kakorangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini. Ya badra timmin haza kulla kamali, madza yu'abbir an ulaka maqali. Ya badra timmin haza kulla kamali, madza yu'abbiru an ulaka maqali. Salèrana bhunga abâ' noro' bhunga, salèrana senneng abâ' noro' senneng. Salèrana bhunga abâ' noro' bhunga, salèrana senneng abâ' noro' senneng. Bismillahi masya Allah, la yasuqu khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiyaè, tokoh masyarakat, tokoh agama sè bâdhân kaulâ sangat hormati dan bâdhân kaulâ ta'dhimi. Ahallal khusus sè bâdhân kaulâ hormati dan bâdhân kaulâ ta'dhimi, èngghi ka'dinto Kepala KUA Kecamatan Arjasa Kabupaten Situbondo, yang saat ini diwakili oleh Bapak Surisno sebagai penghulu KUA Kecamatan Arjasa Kabupaten Situbondo. Dan yang saya hormati mempelai berdua yang saat ini berbahagia, hafidhahullahu jami'an, yakni Ananda Ahmad Uraisi dan Ananda Rusmiati. Mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tidak lupa pula kepada tuan rumah, Bapak Suwama atau Bapak Rosi, sè bâdhân kaulâ hormati dan bâdhân kaulâ ta'dhimi. Dan yang tidak lupa pula kepada keluarga bisan, èngghi ka'dinto Bapak Jiji sakeluargaan. Moghâ-moghâ keluarga sè èsalameddhi arè samangkèn menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Untuk lebih singkatnya waktu, saya sebagai penyusun acara akan menyusun acara kegiatan pagi hari ini. Yang pertama, pembukaan Suratul Fatihah. Yang kedua, pembacaan sholawat nariyah. Dan yang ketiga, prosesi akad nikah. Dan yang terakhir, penutup strip doa. Untuk mengawali acara pada pagi hari ini, pembukaan Suratul Fatihah, kepada Bapak Surisno kami dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa war Rasulil Mujtaba wa Habibil Murtada Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Annallaha ya'li darajatihim fil jannati wa yanfa'una bi asrarihim wa amwalihim wa ulumihim fid dini wad dunya wal akhirah. Tsumma ila arwahi abina sayyidina Adama wa ummina sayyidatina Hawa wa ma talasala bainahuma ila yaumiddin. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila sadatina wa mawalina wa a'immatina Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali wa sahabati wal qarabati wat tabi'in. Tsumma khususan ila ruhi jami'i awliyaillahi ta'ala wa khususan ila ruhi jami'i min ahlil kubur, semua keluarga atau leluhur-leluhur almarhum almarhumah kita semua yang telah mendahului kita. Mudah-mudahan ditempatkan di tempat yang sempurna, segala amal kekhilafan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan segala amal baiknya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisyafaati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah yang terakhir, mari kita khususkan kepada mempelai berdua, yaitu Saudara Ahmad Uraisi bin Suwamah dengan calon pasangan atau calon istrinya, yaitu Saudari Rusmiati binti Jiji. Mudah-mudahan mereka berdua dijadikan pasangan suami istri yang sakinah, mawaddah, warahmah, berkah dalam umurnya, berkah rezekinya, dan mudah-mudahan cepat diberi anak keturunan yang soleh-solehah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah bi syafaati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innallaha وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Hadratal muhtaramin, para alim, para tokoh agama, dan tokoh masyarakat yang terhormat Bapak Jamilullah selaku Seksi Pelayanan di Desa Curatatal, dan yang kami hormati keluarga besar Bapak Suwomah beserta keluarga, dan juga yang kami hormati Bapak Jiji beserta keluarga dan seluruh yang hadir, dan juga yang kami hormati mempelai berdua, Saudara Ahmad Uraisi dengan Saudari Rusmiati yang berbahagia, wa hafidhakumullahu jami'ah. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada pagi menjelang siang hari ini kita bisa hadir dan berkumpul dalam acara prosesi akdun nikah. Mudah-mudahan acara prosesi akdun nikah ini berjalan dengan lancar, diberkahi dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salatuhu wa salamuhu semoga selalu tercurah limpahkan keharibaan baginda kita, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadir yang kami hormati, mari kita ikuti rangkaian prosesi akdun nikah pada pagi menjelang siang hari ini dari awal sampai akhir. Saudara wali atau orang tua kandung dari Saudari Rusmiati, yaitu Bapak Jiji. Ta' langkong Pak Jiji, ka'ènto Saudari Rusmiati, lerres pottrè kandung panjhennengngan, èngghi. Panjhennengngan selaku wali nikah bhâdhi manikah langsung otabâ bâkkèlaghi dâ' ka pasèra akadda? Bâkkèlaghi kaulâ èngghi. Ngèrèng sabellun panjhennengngan apasrah wali nikah bil lisan dâ' ka bhâdhân kaulâ, ngèrèng palaros niyat, ghi, Pak Jiji. Niyatkan panjhennengngan manikah pottrè kandung panjhennengngan sè anyama Rusmiati dâ' ka orèng lakè' sè anyama Ahmad Uraisi, sareng niyatan sè partama niyat karena Allah. Juga mempelai berdua, Saudara Ahmad Uraisi dengan Saudari Rusmiati, niatkan ya, menikah niat karena Allah, dan kedua, niat karena mengikuti sunnah Rasul. Karena Nabi bersabda dalam sabdanya, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah, faqad istahaqqa wilayatallah." Barang siapa yang menikahkan dan yang menikah niat karena Allah, maka dia berhak untuk mendapat pertolongan dari Allah. Ngèrèng maos kalimah syahadat dhimèn, Pak Jiji. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Wa atubu ilaihi. Wa atubu ilaihi. Innahu huwat tawwabur rahim. Innahu huwat tawwabur rahim. Saudara mempelai, ini maharnya atau mas kawinnya tertulis uang sebesar 100.000 rupiah. Tidak ada lagi ya. Disiapkan sudah. Ya, nanti jangan lupa dikasihkan ya. Soalnya mahar ini adalah dari syarat rukun sah nikahnya. Monggo, Pak, ikuti saya, Pak, ya. Ngangghuy Madhurâ, Pak, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pak pangolo. Pak pangolo. Dhân kaulâ mapasra wali nikah, mabâkkèl wali nikah, dâ' ka panjhennengngan kaangghuy manikah ana', panikaaghi, pakabinaghi pottrè kandhung bhâdhân kaulâ sè anyama Miati, dâ' ka orèng lakè' sè anyama Ahmad Uraisi bin Suwama, sareng nyo'on mas kabin obâng 100.000 rupiah èbâjâr kontan. Èngghi, dhân kaulâ tarèma parmohonan panjhennengngan, Pak Jijih, kaangghuy manikah atau makabin pottrè kandhung panjhennengngan sè anyama Rusmiati dâ' ka orèng lakè' sè anyama Ahmad Uraisi bin Suwama, sareng mas kabin sè kasebbhut èbâjâr kontan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaba wa sihra wa kana rabbuka qadira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad afdhalil khalqi wal wara wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bi taqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'lamu annan nikaha sunnatun min sunani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Wa qala aidan, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil faraj, wa man lam yastati' fa alaihi bis-shaumi, fa innahu lahu wija'." Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwat tawwabur rahim. Aqulu qauli hadza fastaghfirullahu li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qulu jami'ah, mari bersama-sama membaca kedua kalimat syahadat. Ahmad Uraisi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Innahu huwat tawwabur rahim. Jangan lupa ya, niatkan menikah, niat karena Allah dan mengikuti sunnah Rasul. Dan jawabannya ketika nanti saya bilang tunai, saya terima nikah dan kawinnya. Ya, nanti ke belakang ikuti saya sudah. Ya, saya terima nikah dan kawinnya. Ya, mohon segera disaksikan, Pak, ya. Saksikan, Pak. Mas, saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya akhi Ahmad Uraisi bin Suwamah, uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya saudara Ahmad Uraisi bin Suwamah, saya nikahkan dan saya kawinkan Rusmiati binti Jiji kepada kamu yang walinya telah memasrahkan wali nikah kepada saya, yaitu bapak kandungnya, dengan mohon mas kawin uang sebesar 100.000 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Rusmiati binti Bapak Jiji kepada saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sabar, ghi. Sabar. Alhamdulillah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma ij'al hadzal aqda aqdan mubarakan ma'suman, wa alqi bainahuma ulfatan wa qararan daiman, wa la taj'al bainahuma firqatan wa firaran wa hisaman, wakfihima mu'natad dunya wal akhirah. Allahumma allif bainahuma Ahmad Uraisi wa ma'a Rusmiati, wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Adama wa Hawwa'a, wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Ibrahim wa Sarah, wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Yusuf wa Zulaikha, wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Sayyidatina Khadijatal Kubra, wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Ali wa Sayyidatina Fatimatus Zahra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Bihaqqi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi barakatil Fatihah. Alhamdulillah, ampon lastarè akad nikah Ananda Ahmad Uraisi beserta rajina Rusmiati. Samoghâ'â mempelai berdua menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Akhiran dari saya, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.